Mga kabukid, among tan-awon tong amo ang pinutos diring kapayas mga kabukid. Amo man giputos mga kabukid kay tuktukon man sa manok og di puston. Kasi nahinog na ni mga kabukid, sige nag-apura tong akong mga kids. Kasi kuno hinog na ari ang giputos na kapayas mga kabukid. Kaon ka kapayas kay. Kaon ka. Ito pa usaw. Lugdo ah. Kangen ka na. Hindi sila ka nang ligaw. Mga kabukid, mao gini lang hilig na prutas mga kabukid, mao gini ilahang paborito, mao na nga updated sila kanunay kung na bay hinog. Usab gyud. Ipanit ko.